ta sigui, ta un fiesta, manera ta bisa ta un fiesta di kosecha i ainda nos tin nos agrikultornan, nan famianan ku a keda tambe ku e tradishon akinan. Ku tempu bo ta wak tambe ku e tradishon aki tambe ta konosé su kambionan. Nos ta wak ku ántes tabata usa por ehèmpel un gai bibo, despues esaki ta pasa i ora nan no ta asina mas. I tambe parti di e sendimentu di kandela, bo ta wak ku kada bes esaki ta bira ménos pasobra ku transkurso di aña tambe tabata tin hende ku tabata probechá e dia aki pa kima tur kos ku nan tin, tur sushi di rònt di kas eigenlijk i mester bisa e tradishon ta ku bo ta kima e resto di kosecha pa prepará e eigenlijk e e tera pa e por sa ki por ta fértil pa e kosecha nobo ku loke tin. Ku tempu hendenan a a rekurí na kima mas kos i esaki ta dañino pa salud di hende i tambe pa salud di lokual ku ta ya e bestianan ku ta habitá den nos mondinan i kandelanan ku ta bai for di man. Mester bisa ku esaki ora nan ku tempu a kambia e tradishon akinan ounke tòg ta keda tòg hendenan ku ta dus p'esei nos ta purba via di e parti di konsientisashon na skolnan sigur huntu ku brandweer pa konsientisá e públiko ku esaki no ta e parti dus di e tradishon kaminda nos nos por kima e kosnan di kosecha pero no sushi en general dus esaki ta dañino pero si ta asina kinan ku den famianan tin hopi famia ku tòg a keda selebrá e tradishon akinan i na sentro di barionan a keda tene esakinan bibo ku otro tipo di wega tambe. So por ehèmpel bo tin e parti di e grito di gai ku ta algo sigur masha popular i tambe e baile desde e banderanan pa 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 piki e banderanan ku ta algo tambe ku a keda i mas ku klaro e baile mes di San Juan. ku ta algo ku a keda, pero mas importante e ta un okashon pa bini huntu i asina e ora e nannan pa selebrá un rato, biba nos kultura huntu ku otro i esei ta un, manera ta bisa, un tradishon ku si a ta keda tur aña.